ta bai hasi orashon. Amante Padre, Dios Todopoderoso i Eterno, Bo sabi ku e informe aki no ta bini di nos mes. Nos ta risibí for di Bo mannan presioso e informenan ku abo ke pa Bo pueblo sa. I Bo a bisa den lesamentu awe tambe, den e buki di Ezekiel, ku e guardador di Israel duna nos palabra, informe pa alertá e pueblo, nos no mester keda sin hasié. Nos tin ku hasié. Pasobra si algun di nos wòrdu atvertí den nos pikánan i nos hasi kaso, tantu esun ku a atvertí komo esun ku a tuma e atvertensia lo salba. Pero si nos no atvertí, Anto esun ku ta den piká sigui den su piká, e lo muri i nos lo muri huntu kuné, pasobra su sanger lo bo demandá for di nos, pasobra nos lo ta kobardenan. Yuda nos awe meinta den bo Santu Espíritu, Señor, pa papia no loke ta di nos, pero loke ta di abo. Den e nòmber di Hesus, amèn i amèn. Amèn. Sí, mi rumannan, e bòm ta bai kai. Mi ta spera ku bo a hasi bo parti, ku bo a instalá na su logá e ruman ku tin ku skucha, pa asina mañan ku Dios ke e no bisa ku e no tabata sa. Riba zona e trompèt, e titular ta zona komo lo siguiente, Rumannan, E Iglesia Adventista na Spaña a encomendá su mes completamente na Laudato Si. Asina mes. Na telefòn bo ta bisa ruman hasi lié, hasi lié bo drenta conectá, e Zoom ta on, e noticia a cuminsá. Yam'é, yam'é, yam'é. Abo tambe ta un guardia cu Señor a instalá awe mainta pa hasi e trabou. The Seventh-day Adventist Church in Spain has fully committed itself to Laudato Si. Bo por imaginá bo ku e Iglesia Adventista di shete dia a encomendá su mes completo, ke men el a entregá su mes completamente den brasa di Roma. Anto ayera mi tabata mira Erton Koller ta prediká. Sí, asina mes, mi ruman zus, bo ta mira spantá. Ta un bòm. Ta un bòmbá. Ta un bòm bòmbá, mi ruman stimá. Wèlkòm, Ricky. Danki pa bo t'ei, mi ruman stimá. Nos mester pone nos mes na altura di e situashonnan aki. Awor, kual ta e e union, e iglesia òf e kongregashon ku a hasi esaki. Esaki ta relashoná ku e Union Spañó di Iglesianan i Konferensia di Iglesia Adventista di Shete Dia. Pues nos ta papia di e Union di Spaña, ayanan den Europa. Pues prepará bo, rumannan tur ku ta biba den Europa, pasobra piká ta un kanser ku ta kore i ta kontagiá henter e body. Ayera Erton Koller a prediká, pero ta straño ku e no sa e notisia aki. Pasobra un union no ta funshoná riba su so, e ta konektá na e konferensia general. E Iglesia Adventista ta konsistí di asosiashonnan, di unionnan, di divishonnan i di e konferensia general. Tur ta interaktuá ku otro. Ningun di nan por aktua lòs for di nan mes. Ta solamente ora ku e konferensia no ke asumí responsabilidat ni duna kuenta i rason pa loke e union, divishon, konferensia, asosiashonnan ku tin bou di nan ta hasi, nan ta bisa ku nan outoridat no ta yega te einan. Pero mi ta bai pa e notisia, skucha bon. Mi ta les'é literalmente for di Advent Messenger, ku ta e fuente di informashon fidedigno. Skibí pa Andy Roman, pues ta un notisia ku bo por konfia, pasobra un ta redashi tin aki, un ta papiamentu pa loko tin. E ta bisa nos lo siguiente, E Union Spañó di Iglesianan, òf e konferensianan, den e ofisinanan di e Iglesia Atventista di Shete Dia na Spaña, Awor aki den nan noticianan oficial nan tin un magazine, nan tin official news magazine cu yama Revista Adventista España. Eynan un co-editor Esther Azon di Revista Adventista España a skibi un articulo cortico. Pero e artíkulo kòrtiku aki el a pone un link den dje di 102 página. Ke men pa bo sa te pa bo keda hasá. Delaster un detaye di loke nan ta bai partisipá. E rapòrt aki ta revelá lo siguiente, ku e Iglesia Atventista su institushonnan den su union, ke men e Union di Spaña, ke men ta e konferensia, ke men e headquartersnan di e Konferensia di Iglesia Atventista di Spaña i su union, a bini ta partisipá den sponsorshipnan, ke men yudansa ku nan a haña di gobièrnu, government sponsored, den akshonnan eukoméniko. Eukoméniko ta nifiká, mi rumannan, kiko ta nifiká eukoméniko? Eukoméniko ta nifiká un órden katóliko, katolisismo na kabes, papado na kabes, ku tur otro iglesianan uní bou di dje. Nos a komprendé? Uní bou di dje. E ta nifiká tambe ku lo tin inisiativanan klimátiko, climate change initiatives, inisiativanan ku e diferente paisnan ta tuma pa asumí kontra arestá e climate change engañoso i imaginario ku nan kier konvensé nos di dje. Meskos ku nan kier a konvensé nos di e e e vakuna ku nan a traha promé ku nan a traha e virus mes. Keda pendiente pa esei pasobra sabat awor ta un tabla ta bai bula akinan na Home Church zona e trompèt. Pasobra e espasio di e segmento lesando e buki Captive Bride lo ta ku nos sabat awor aki na Home Church zona e trompèt. M'a bisa hermana Ludwina kaba, djabièrnè sotis no ta drenta kushina. Djabièrnè sotis ta drenta estudio diligente i profundo di e Palabra di Dios, pasobra e bruid definitivamente el a wòrdu kapturá i su man i su pianan ta mará. Pues rumannan tin ku bini pa nan skucha ora ku nos lo lòs un otro bòm. Trese mas rumannan i bishitanan huntu ku bo. Nos ta sigui ku e informe. E inisiativanan aki, e señora Esther Azon aki ta bisa, ta wòrdu promové, awe ta bin, i implementá pa e pólisanan di Papa Francisco kual tin de ensíklika Laudato Si. M'a bisa bo ke ta un bon. Ke men Iglesia Adventista promoviendo, implementando e pólisanan di Papa Francisco. Ata, Papa a bira amigu di e Union Spañó di Iglesia Adventista yanan na Oropa. Ayayay di boso ku ta biba den Boke Roma, ayanan na Europa mi rumannan stimá. Ayayay di nos ku tur loke pasa na Europa, espesialmente na Hulanda. Hulanda tosa, Kòrsou ta bira ferkout mesora. Ay di nos mi rumannan. Ok. E nòmber di e e aktividat ku e gobièrnu ta sponsor, osea, na e gobièrnunan ta sponsor e gobièrnunan di kada pais. Kòrsou tambe. No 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 hera, no brua, no kere koi kèns. Kòrsou su gobièrnu ku kabesante awor aki nan Pek Pisas di e partido ku e a gana MFK tambe ta sponsor aktividatnan climate change, klimatológiko. E ta un inisiativa ku nan ta yam'ele asina aki, Interreligious Guide to Good Practices in Climate Culture. Ke men ta guianan interreligioso ku bon práktikanan den e kultura di klima. Ke men interreligioso ta nifiká tur e religionnan ta involukrá den e asuntu aki i tambe e Union di Spaña i su konferensia. E ta promové eukomunismo, e ta promové environmentalism, ke men di e kuido di e di e komo ta bisa e environment e environment dus e e klima e klima. Spiritualismo spiritualismo ta un palabra nechi pa spiritismo i panteismo. Bo sa kiko ta panteismo? Hermano White a lucha ku tur su forsa i el a bisa Brother Kellogg's den su tempu ora el a bira famoso ku su kabesa shusha, el a kuminsá promové panteismo. Panteismo ta e kreensia ku tin un Dios den e palu, tin un Dios den e awa, tin un Dios den e flor, tin un Dios den tur kos. Anto Hermano White a bis'é, Please, no skibi e buki ei pasobra ta bai kontaminá e Iglesia Adventista den su prinsipionan. Anto e, e iglesia kuminsá ta floria, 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 Kellogg's no ke tende, ta fame ke panteismo bai wairu. Apesar di kuantu Hermano White a papia kuné, el a skibi e buki tòg. Anto el a haña hendenan ku a sostené den e asuntu akí. Esei tabata e inisio di e apostasia, e apostasia alfa, e komienso di apostasia, e alfabèt griego, alfa. Pero awe, ke notisia aki mi rumannan, nos a drenta e apostasia o? O? Nan e wak ku nos hendenan ta on. Nos a drenta, nos ta den pleno apostasia o. Ofisial. Ofisial omega. E alfa i e omega di apostasia ta kumpliendo. Pues e apostasia kuminsá ku Kellogg i awor aki el a formalisá bira grandi. Un bòm, un misil tremendo den Europa einan di Iglesia Adventista. Ok. Panteismo den Iglesia Adventista. Um, tin un kos mas tambe akinan ku ta kruel. Selebrashonnan eukarístiko. Ke men di ku e Iglesia Adventista ta bai hasi nan zogenaamde Santa Cena, pasobra e Santa Cena ta sagrado i e ta bíbliko, pero nan ta bai hasié estilo Roma, ku tur e yamamentu di mal spiritu den iglesianan ku e koi ta trese kuné. Pasobra pa nan, kada bia ku nan kome e pan plat blanku ku nan ta trai i bebe e biña, nan ta nan ta proklamá ku Kristu ta muri einan atrobe. Ke men ba mira e panteismo ku Kristu ta den e pan plat blanku ei, den e biña ei ta muriendo atrobe. Kaminda Beibel ta bisa nos enfatikamente ku Kristu a muri un bia i pa semper. Pero katolikonan ta krusifiká Kristu tur djadumingu ora ku nan selebrá e Eukaristia. E ta kana huntu ku e Zondagwet, e lei dominikal, pasobra e e pan plat blanku ei ta rondó rondó representando adorashon na solo. Iglesia Adventista ta bai ta bai apoyá e asuntu aki. Anto te asta Iglesia Adventista calls for a Sabbath for the planet. Esaki tambe ta un creencia católico den e Laudato Si. Sabbath for the Planet ta un creencia, abo lo pensa ok ta un djasabra pa e planeta, no, pa nan Sabbath ta e prome dia di siman. Anto nan a uni dos cos sumamente contradictorio, pasobra eigenlijk catolicismo ta master den comunismo, bo a tende? Master den pone tur hende haci obligatoriamente loke nan ke, si no, nan ta persigui bo. Anto, e pensamentu marxista aki i leninista aki, pasobra ta nan, Lenin en Trotsky, Marx, Karl Marx, ta esnan ku a originá komunismo zogenaamd den mundu. Pero katolisismo semper nan tras. Ta djis pa mi splika. Anto awor, ta nan eigenlijk ta forsa uni paso nan ke mantené e balansa den ekonomia den mundu. E riku un tin magi ta riku, e mester ta na mesun nivel ku e pober, ke men e tin ku duna tur loke e tin pa e por ta, tur hende mester ta pober. Gobièrnu so mester ta riku tin tur pertenensia dje pueblo. Te koe nan ke bai hasi ke CBDC na kaminda tambe. Imaginá bo kiko nos ta koperando kuné. Pero, nan ta papia di un sabat, pero komunismo no ta kere den Dios mes. Anto sabat den su nifikashon literal ta deskanso. Deskanso, shabat, deskanso den Señor, Kreador di shelu i tera ku a krea laman, shelu i tera, laman i fuentenan di awa, Éksodo 20, ocho na adelante. Ke men nan ta kombiná komunismo ku ta paganismo, anto nan ta involuká, involukrá Beibel, palabranan di Beibel, konseptonan bíbliko tambe aden. Ke men ku otro palabra, e kos aki ta un bèrdat, rumannan? Nò. E ta un engaño total. E ta sigui bisa nos ku e Konferensia Adventista i e Union di Spaña a traha e guia aki ku nan ta yama e Pro Laudato Si Guide en kuanto climate change. Ke men kompletamente di akuerdo ku climate change. Anto e guia aki ta konsistí di 102 página. Anto tur adventistanan por lesa esaki den nan newsnan, nan notisianan ofisial i riba nan website. Pues, check e website di e Adventist Union Conference in Spain, anto bo ta bai komprobá, paso semper bo mester double check e notisia, si loke nos ta bisando akinan ta mentira òf e ta un bèrdat. Bon. Bisa mi, te aki nos ta bezig ta komprondé e notisia? Nos ta den famia awe meinta. Bo ta komprondiendo de ke se trata? Abri bo mic libremente, isa bo man i bisa Duidelijk. bisa. Sí, ruman zus. No, e ta duidelijk. Ke men di bo ta weta tambe ta na unda nan ta bayendo, eh. Ke men di loke ke profesia ta bisa, bèrdat? Te nan e e ta yegando mas serka nos, ta mi bisa asina. Mhm. E t'ei. E Amen. t'ei kaba, mi ruman. Pasobra, ya, no sa, no sa kiko ta biniendo, dus te esakinan so nos por verwagt awor aki, te ora ke kosnan bira mas pió, eh. Sigur, sigur. Danki pa bo aporte, ruman zus. Si tin aporte, nos ta sigui. Si no, nos ta sigui ke notisia, pasobra nos tin mas pa abarká. Um, rumannan, E informe ta sigui bisa ku e Iglesia Adventista i su institushonnan ta den e reportahe aki huntu ku diferente otro religionnan, inkluyendo awo e bòm ta e kai. Katólikonan ya bo ta sa kaba, pero e jesuitanan tambe ta den e union aki di climate change. Dus e Union di Spaña a uni ku katolisismo, i tambe e Jezuitanan. Pero na promé lugá nos ta bai highlight e ensíklika di e Papa tokante di climate change i despues nos ta bai mira ki ròl, pasobra ya ora bo join un fiesta bo tin ròl, bo tin tareanan ku bo tin ku kumpli kuné den e fiesta. Nos bai mira kiko ròl di Iglesia Adventista ta den henter e unidat bou di Roma aki, climate change, ecomunismo, spiritismo, etc. Kòrda bon. Ku e kambio di klima aki i su inisiativa a wòrdu fundá i ta wòrdu ta risibí plaka, e ta wòrdu di sponsor i publiká pa e divishon di asuntunan religioso di e Departamento di Gobierno y di Husticia. Budum! Bo sa kiko esaki ta nifica? Na mi wak ken ta sabí awe meinta pa bisa mi kiko esaki ta nifica. Mi ta lesa e atrobe. Tantu e iniciativa di climate change aki i e rapòrtnan korespondiente ta wòrdu di spònser i publiká pa e Divishon di Asuntunan Religioso di e Departamentu di Gobièrnu di i di Hustisia. Kiko a pasa akinan? Si nos tene kuenta ku e Iglesia Adventista ta atmití riba su website ku nos ta den, nos a bula den, ki mishi bei den, ei den nan ke ta. Kiko e kos aki ta nifiká, mi ruman? Kiko e kos aki ta nifiká? Mi ruman stimá, pa nos gana tempu, e kos aki ta nifiká ku e Iglesia Adventista a uni ku Estado. Anto esaki ta e imágen di e bestia. Esaki ta e karakter di e bestia. Ke men awor ku e ora sero ta yegando i ku e tempu di grasia ta serka di bai sera, Revelashon 22, 11, na na logá di nos uni ku shelu, uni ku nos abogado intersesor einan den e Santuario Santísimo, nos ta bezig ta uni ku e gobièrnunan formando e imágen di e bestia, e imágen di katolisismo, pasobra e e e imágen di katolisismo no ta asina aki. Ora ku e religion no tin bèrdat, no tin poder pa yama hende na kombertimentu real, Nan ta hasi uso di nan man drechi ku ta gobièrnu, estadonan, pa yuda nan pusha i obligá e pueblo pa hasi loke nan ke. An bo no ta kere mi mentiranan? Awèl mi ta pone man di heru riba bo. Mi ta pone bo gobièrnu obligá bo bai bakuná. Mi ta pone bo gobièrnu obligá bo ku bo mester tene kuenta ku climate change. Anto si bo ke bo tene kuenta, si bo ke bo laga di tene kuenta, pero bo ta bai sufri di kalor. Bo ta bai tende ku na Venezuela ya ta tin un un teremoto teribel. Bo ta bai spanta, bo ta bai wòrdu terorisá. Pa si bo no ke kere na bon, bo kere na malu. Union di Iglesia i Estado, mi ruman. E persiguishon tambe ta bai bira kruel, pasobra akinanan loke Beibel ta bisa ku bo rumannan mes lo persiguí bo. E ta bai bira pió, pasobra sina ku nan a uni, anto hustisia tambe ta den dje. Ke men di ta nan ta disidí kiko ta sosodé ora ei tòg, anto e ora mester nan tin ku aseptá tur kos. Asina mes, asina mes mi ruman, persekushon ta on. Sherwin tambe ta kier a bisa Sí. algo, ma nos Si bisa nos, ruman. si nos mira bon na aña 321, e problema di Roma tabata if we can win them, let's join them. Anto awe den 2026 nos ta mira awor ke kos a kambia, ke men nan usa nan poder for di e tempu di tal manera Aló? Ah, mi te ahí? Awor sí, awor sí nos por skucha. Sí, sí. Ke men na 321 nan ta tin e problema if we can win them, let's join them. Anto awe ku nan a ku e poder tiki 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 nan a drenta den e sistema, awe awor nos ta mira ku esnan ku ta protestá a kai. N ta protestá mas. Awor ta nan ta join. Ke men na otro palabra, nan entrada for di tempu nan haya te ku awor aki, nan a uni henter e masa di evangelio. Ke men en bes di nos ta kabes, nos ta bira rabu rabu. I awe ta nan tin tur poder. Ta p'esei bo no ta haña e mensahe di tres angel wòrdu prediká tur kaminda. Na e iglesianan so ka tuma e desishon di protesta. Ata nos ta mira awor. Un pregunta no Sherwin, Eigenlijk mi rumannan sa kuantu Jesuita tin eigenlijk den Iglesia Adventista? Tin un kaminda ku bo ku bo por weta kuantu nan ta? E nene ta rònt mundu tur tur kaminda. Paso e No ora ta ei den bon tin Iglesia konteo. Adventista so. Ta p'esei awe tin e unidat. Ta p'esei awe tin e unidat. Pasobra nan a filtra hopi tempu pasá. Anto kiko? Awor aki e forsa bira mas grandi. Si bo mira e presidente di nan mes ei, kuminsá fei Ted Wilson bini esun dje awor aki, e nan nan style di papia ta katóliko katóliko. Pasobra si Kere bo mi. e ora ei por bisa Si bo bai hasi un chekeo kisas ta mas tantu di nan tin ku un èchte Adventista di shete dia. Asina mes, Un dia anto lo. nan a wòrdu dominá meskos ku Balaam a wòrdu dominá pa Balak. Wow. Pasobra bo mira Shen, en be bo sa dje kos. Bal, Balaam sa di e e e e e bendishon di Dios. Bo a comprende? Ta p'esei ora e bai en por a maldishoná. El a bendishoná, pero e sa. Pero ora bo bai wak den buki profesia, bo e ta bisa, Mi tin gana di ta un di esnan skohí pa Dios, pasobra e sa ku su maldat Dios no ta aseptá e kos ei. No, no. Danki pa bo splikashon, mi ruman. Sí, danki. Ma Ricky, bon dia. I'm sorry, Ricky, mi kier sa ke Tin un papi. pregunta of un remarke. Ah, Sí, sí, Ricky. ah, ta hoy am ni un soort sta papia. A dal na mi cabes loke hermana bisa cu mi ta kere na e puesto halto ney tambe lo tin hopi jesuitanan cu a infiltra cu ta cu ta tuma cierto decision ney no. Pues ya hoy am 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 Sherwin a bisa Ted Wilson tambe. Ora si ya bo ta bira ku tòg nan wòrdu korumpí no. Sí, Sí. pasobra e poder ta asina fuerte, mi ruman Ricky. Esei mi ta wak. Mm. Tabata si. Sigur. Ruman Ricky, net mi tabata bai konfirmá loke Sherwin a bisa i abo ta menshoná e parti ku e jezuitanan ta na kabes. E ta bèrdat, e personanan aki ta drenta gewoon den un forma masha subtil, den un style spion. Nan ta kasa hopi bia ku hende muhernan òf hende hòmbernan adventista, un jezuita por ta un hòmber òf un muhé. Anto di e forma ei nan ta introdusí nan mes, nan ta hende nan masha sabí, nan ta nan ta studia dies aña pa nan por bira un jezuita. Anto ora ku nan penetrá, nan ta asina briante ku e sabiduria ku e enemigu ta duna nan, ku nan ta pone nan na puestonan klave. Anto ora nan ta den e puestonan klave ei, nan ta rule the game. Mi ta kòrda ku pastor David Gates un bia a papia ku e sekretario di e presidente di di Konferensia General toen der tijd. Anto mi ruman rekisá ku ora ku el a bis'el ku tin jesuitanan ku a penetrá den e Konferensia General, anto e sekretario aki a bis'é no, pero e jesuitanan ta nos amigu, eigenlijk nan ta yuda nos. Pues asina siegu e adventistanan a bira ku na dado momento nan ta mira e infiltrashon jesuita komo algu bon. Pero manera Sherwin a bisa, plaka tin ora no ta pone makaku balia chachachá riba mesa. Anto esaki ta e problema ku Promé Timoteo seis ta bisa nos di dje, amor pa plaka no ta reis di tur maldat i ta pone ku hendenan ta hasi daño na nan mes alma i na alma di otronan. Nos mester paga masha tinu ku e asuntu di plaka aki. Pasobra tin ora den iglesia tambe nos tin e tendensia di favoresé hendenan ku ta duna mas, ku ta ku ta prominente i tin status. òf ta bon studiá òf tin título, anto esei Dios no ta di akuerdo kuné. Wak, plaka mester ta gewoon un instrumento den man di Dios pa bo por kumpli ku bo nesesidatnan, anto yuda esnan den nesesidat. Plaka ta bira un trampa ora ku bo ta huz'ele pa gana poder i outoridat. E ora ei e ta bira un trampa mortal, pasobra bo ta pèrdè bo alma. Esei ta e problema ku tin awor aki den e Iglesia Adventista. Fafelu. Didi tabata bisa asina aki, E ta manera un tapei pa bo limpia bo pia. Pero asina e tapei tin ku hala bo, bafa e dje. Asina mes. Bafa e dje. Asina mes. Asina mes, mi ruman. Bueno, nos ta gradisí, nos ta sigui pa nos por abarká e partinan ku nos tin pendiente. Mi ta bai duna bo e último parti introdukshon pa nos drenta den e rapòrt mes. Ta asina aki ku e Iglesia Adventista di Shete Dia na Spaña ta a ta traha e rapòrt aki ku ta promové Laudato Si riba nan wèpsait ofisial i nan ta pidi bo tambe pa bo download e. Abo tambe ta invitá pa download e, mi ruman. Tin dos link. E promé un link ta hiba bo na un un parti kòrtiku, un sumario publiká pa Iglesia Adventista di Shete Dia, i den e sumario ei e Iglesia Adventista di Shete Dia ta proveé un di dos link ku bo por download, anto einan bo ta bai mira e ora ei e 102 páginanan di e reportahe. E sumario di 102 página ta bisa lo siguiente, nos no ta bai kue tur di nan, pero nos ta bai kue algun páginanan ku ta klave sí pa duna bo e informashon ku bo meresé i tin mester. E ta bisa asina aki, The Ecumenical Climate Report promotes Laudato Si. Ke men di, Ta bon pa mi splika mi rumannan ku ora bo tende di climate change, ora bo mira e ròntji ku diferente kolornan den dje, ku diferente slogansnan den dje, manera duna hende muhé su posishon hustu den komunidat, tene pais limpi, libertat di género, wak ora bo mira e kos ei, ta diabel ku su kachu ku su rabu mi ruman. Anto e kos aki ta puru e komunismo, ta un arma ku Iglesia Katóliko Romano i e papado ta usa pa hala henter mundu bou di nan. Ok? Ta nan ta promové e Laudato Si, e ensíklika di e papa ku a fayesé, Francisco. Ok. Na aña 2015, página 11 di e relato ku e e konferensia spañó aki ta duna riba nan website, e ta bisa, The United Nations set the 2030 SDGs Sustainable Development Goals and published the encyclical Laudato Si by Pope Francis, a call to all humanity. Ba mira mi ngayamu. Na 2015 e kos e wega a bai ròndu. United Nations, ke men eigenlijk Iglesia Adventista no ta metí, metí, metí den United Nations, mi rumannan. Anto e hendenan aki ta amigu di henter e asuntu aki. Nan ta kómodo den dje. Nan ta bisa ku United Nations a pone un meta pa alkansá pa aña 2030, awor aki nos ta 2026. Si nan lo alkans'é nos no sa, ami ta kere den Dios, e Dios Todopoderoso ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Pero ke e enemigu ta bezig? E ta bezig! Anto esaki mester pone nos oreanan lanta para manera ora bina tende tiru pa nos tuma e preparashon nesesario. E ta bisa ku e na 2015 United Nations a kuminsá ku e kos aki ku yama SDGs, Sustainable Development Goals. Desaroy e golnan, e metanan di e desaroyo sostenibel. I nan a publiká e ensíklika Laudato Si. Bo a mira? Laudato Si, ensíklika di Papa. Ta gewoonweg ruman ohochi di e Sustainable Development Goalsnan. E metanan di desaroyo sostenibel. Henter e asuntu di climate change aki ta bini for di Iglesia Católico Romano. I e ta un yamada na henter mundu. Bo tende? Nan a kue e toro no na su kachu. Si atendé ku asintu asuntu di klima, ta kua pais no tin klima? Unda ku bo ta bo tin di haber ku klima. Dios nos ta kue e asuntu di klima aki, hasié un issue, anto tur hende tin ku koperá. Tur hende tin ku bin aden. Pa ora e lei dominikal sali, pa tur hende por buig den e plania di dura dilanti di e imágen di e Nabukadonosor moderno. Oké? Pero especialmente e catoliconan tin cu comprende, claro, ta nan tin cu comprende pa nan sigui plam'é, e combertimento ecologico. Ke men awo hende tin cu bay comberti, no na Cristo, pero nan tin cu comberti na ecologia. Nan tin cu bay comberti na comprende cu, hey, mester tene e e pais limpi, cual no ta malu. Wak, bo ta kere ku Satanas, no, ta bai bini ku su kachu, ku su rabu, ku su lenga pretu pretu pa e spanta bo? No! Beibel ta bisa bo duidelijk, e ta bini manera un angel di lus. Ku kiko Hudas a traishoná Hesus? Ku kiko? Ku un sunchi, tò? Hudas a satan a a a a a pone Hesus um, uh, rekonosibel pa esnan ka bin pa mat'é, so nan ta sa ta kua ta Hesus. El a bisa nan esun ke sunchi, ke men esun ke hasi bon kuné, esun ke duna un brasa i un sunchi kaluroso, esei ta esun, mat'é. I dou ke sunchinan kaluroso. Pasobra semper bai e enemigu ta bin ku un kara masha nechi mes, un kara di un sunchi, un smile bunita, pero den su kurason morto bo ta. Anto nan ta bisa ku e kos aki ta bon pa e mundu, e ta bon, pero ki bosan ke alkansá kuné? Loke tin tras dje bon ta e malu. Oke? Anto e ta apuntá na un na un challenge, un un reto, un reto di klima ku tin di haber ku bida sosial di hende riba e planeta aki. E kos ei nan ta bai atendé kuné. Anto e asuntu aki ta di link, e ta konektá fundamentalmente na moral i étika den naturalesa. Moral i étika den naturalesa. E lei di Dios ta un lei moral, tòg? E tin di haber ku eskoho humano sea pa e bon òf pa e malu. Si bo desonrá bo mayornan, bo hasi kiko? Malu. Si bo envidiá bo bisiña, ki bo hasi? Malu. Si bo traha imágen, ki bo a hasi? Malu. Si bo hinka rudia su dilanti, ki bo hasi? Malu. Pues nan awor a kambia e lei di Dios, si bo no warda sabat ki bo hasi? Malu. Anto e nan a kambia e lei di Dios, anto na lugá di e di kuater mandamentu ku ta enserá warda e sabat di Señor, nan a kambia segun mi ta na e di tres nan a pone, ta santifiká dia di Señor. Einan nan ke nan ke bai yega. Einan nan ke bai yega, mi ruman, ku henter e asuntu di climate change aki, bo a tende? Einan nan ke bai yega na adorashon di e djadumingu. Mi ruman stimá, Testigo di Jehová, Pentekostal, Mormon, kualkier sea bo religion, ta tempu pa nos buska estudionan tokante di e Sabat. E djadumingu ta adorashon na solo e ta, mi ruman stimá. Stòp di adorá riba djadumingu. Stòp di kere mentira. Bai na e Beibel. E Beibel ta e Palabra di Dios. Si e ta Palabra di Dios, nos kier e. Si e no ta Palabra di Dios, keda ke webi gai aya banda. Oké? Página 23, e ta bisa. Tambe nan ta definí e stapnan pa sigui pa nan por krea un sustentabilidat i un plan ekológiko. I finalmente nan ta highlight tres tres oportunidatnan pa hasi esaki, pa un unifikashon ekológiko. Nan ta usa e pastornan, nan ta usa teologia i nan ta usa e e parti spiritual. Ke men di, si Iglesia Adventista ta partisipá den e kos aki, bo tin ku sa ku awor aki no ta kumbiní bo ta un pastor ni bai studia pa pastor. Pasobra e kos aki di climate change ta bai wòrdu di prek, ta bai wòrdu fundá den bo mente. Bo teologia ta bira un teologia romano katóliko adventista. Anto ora bo bai para dilanti di e kongregashon adventista ta ki bo ta bai trese? Te engaño ku nan a yena bo kabes kuné bo ta bai yena kabes di bo rumannan sintá den iglesia. Rumannan ban serio ku e kosnan. Nos ta biba den un tempu ku nos tin ku sa e notisianan pa bo mira kiko ta bai bin. Anto ora e bin kuné ku bo ta sintá eiden anto bo ta hisa bo man ku tur respèt anto bo ta bis'é, Pastor, bo sa e kos aki? Konforme tal versíkulo, konforme tal kapítulo, e no ta asina aki. Pero mi por a mira esaki ta bini pasobra mi a skuch'é den zona e trompèt su maintanan di orashon. Anto mi por laga bo skucha e video pa bo tambe tendé, pastor. Watch out, mi pastor stimá, watch out! Pa bo no wòrdu hibá ku e koriente di climate change. Pa felo, rumannan. E kos aki tin di haber ku e envolvementu, ke men e asuntu di atendé, meskla, Iglesia, iglesianan ke asuntu di climate change aki. I tambe aktitutnan personal ku mester wòrdu tumá, ke men hendenan aki ta bai kambia, nan ta bai brainwash bo. Pasobra ora bo papia di aktitut, bo tin ku influenshá e mente promé. Proverbio kuater 23, Ariba tur kos, Mi rumannan stimá, laga nos warda nos mentenan, pasobra ta di einan e bida ta sali. Ok? Anto nan ta bai enkurashá tur hende pa kombertí ekológikamente, dispensa, i na loke e Papa Francisco ta yama e ensíklika Laudato Si. Ke men ku otro palabra e hòmber a muri, pero su stèm ta zona ketu bai. Rumannan tin un meneer ku yama Didi ku sa tin su e sa tin su episodionan kòrtiku riba Facebook. Mi no sa kuantu di rumannan ta riba Facebook, ami no tantu. Pero e meneer aki ta papia tur e asuntunan aki. E piedranan ta papia. E persona ku yama Didi ei enkurash'é, anim'é, ser rekonosí ku e mensahe di tres angel. Pasobra e ta bezig ta prediká profesia kisas sin e mes sa. Mi sa kuantu di rumannan sa skucha Didi. E ta e ta biba na Hulanda, no Sherwin? Anto kada tempu, pasobra mi ta kere ta un siudadano preokupá, e ta bin bisa e konan ku ta pasa na Hulanda. Ruman Zus, Ruman Galaxy AO5 Heibert, dam un rato Mi Heibert. konosé. Mi ruman. Hensley, ke mas ta di Se, Hulanda? se. Clary, tambe ta na Mhm. Hulanda ya. Bosnan papia ku ruman Didi. Dun'é e mensahe di Tresangel pasobra e ta bezig ta en ta profeta, pero ta papiando kosnan di profesia sin e sa. Ta un hòmber di Dios e ta, bai evangelis'é. Bo sa, mi ruman Mariana ta bisa mi, so mi konosé muchu muhé, anto e ta bisa mi ta primu dje muchu muhé. Oh, awel, ya nos haña kaminda pa yega na meneer Didi. Sí, sí. Tremendo. Ok, Heibert. Sí, mi sa tendele papia riba Facebook tur ora bal. E ta papia tur e kosnan ku ta bin pasa bèrdat, manera mi ta sendei tambe. Kombersá ku Mande? Didi. Mhm. Meskos ku den tempu di Helmin Wiels, defuntu ta diferente adventistanan a papia kuné pa e por a entregá su bida na e gran Salbador Kristu Hesus, ku a dun'é e don pa por a papia e kosnan ku el a papia, pero ya te kon leu el a asept'é nos un sa. Pero laga nos alertá Didi. Ok? Komprendibel te akinan, mi rumannan? Sí, sí, amèn, amèn. Riba página 39 di e link ku e iglesia spañó aki ta proveé, e ta bisa, The Time of Creation is an ecumenical initiative initiated by the Orthodox Patriarch Bartolomeu. E ta bisa ku e tempu di kreashon ta un inisiativa ekuméniko ku e ortodoks, e patriarka ortodoks Bartolomeu a inisiá i ku supòrt òf sea sosten i yudansa di Papa Francisco, nan a disidí pa bai kuminsá kuida òf take care di e kreashon. En es den un forma masha espesial nan ke hasi esaki i nan ke restaurá e relashon heridá entre hende i e tera. Hayayay! At the time of creation, ruman, mi Beibel ta bisa mi, no? Anto esaki ta e problema di e adventistanan na Spaña ya. Esaki ta nan problema. Mi Beibel ta bisa mi na prinsipio Dios a krea e shelunan i e tera. Ke men di, No bin bisa mi na di kuenti Bartolomeo, mi no sa ni ta kua patu a brui esei. Nan di ta un patriarka ortodoks, pero di kreashon e no sa nèt nèt nada. Pasobra Dios a krea i Dios a manda. Dios a duna su mandamentunan pa nos por obedesé nan pa medio di e poder di su santu spiritu. Pasobra riba nos mes forsa nos no por. Ku nos ku ta kristiannan mes, mi rumannan, Beibel ta bisa nos, nos ta salba ku trabou. Nos tin hopi lucha. Abo no tin lucha? Ami tin lucha tur dia. Pidi pordon na Dios, pidi pordon na rumannan ku maske ku bo no a ofendé nan òf whatever, bo ke ta lo mehor pa Señor. Ku Kristu Hesus biba den mi kurason, mi tin lucha, mi ruman, anto mi sa ku bo tambe tin lucha. Anto awoki mi tin ku bai tras di e Orthodox Patriarch Bartolomeo ku a muri kaba? Ta ta ki Dios bo ta sirbi? Ta spiritu di demoño bo ta sirbi den mandamentu di hendenan ka muri kaba? E kos aki ta brueria mi ruman. Anto pa kolmo Pope Francis tambe muri. Inkreibel e maldatnan aki ku ta wòrdu promové i aseptá ampliamente pa kabesantenan di gobièrnu den mundu aki. Oke? Anto nan ta bisa bo asina aki, relashon entre e pueblo i e tera. E hende mester tin un relashon ku ken? E hende mester tin relashon ku Dios! Anto no kualke relashon, un bon relashon, un relashon di amor i obedensia, un relashon di fe i konfiansa. Pa dera e ami ku mi orguyo, a mi egoismo, Mi kier den stof di tera, anto pa mi por biba e bida ku Kristu a biba, e bida di amor i miserikordia, e bida di hustisia. Awor no, mi relashon mester ta ami ku e tera. Anto ora mi ta kombertí di bèrdat pa Iglesia Katóliko Romano. Wèl, nos tin problema serio. Esaki ta e simannan, e ta sigui bisa, ku nan ta bai selebrá i pone énfasis riba e asuntu aki. Meimei di sèptèmber, mm, na kaminda ei, sta den ougùstùs. Um, entre sèptèmber unu i òktober kuater ta e fiesta di Saint Francis of Assisi. E fiesta di San Francisco di Assisi. Awor bisa mi un ko. E union spañó na na Europa aki ku ta deklará abiertamente, bombástikamente ku nan a join kompletamente e climate change bou di support i sponsoring di gobièrnunan. Nan no sa ku e hende morto no sa nada? Nan no sa ku ta prohibí pa adorá imágen? Ta kua fiesta di Francisco di Assisi bo ta bai selebrá? Kua fiesta? Ke men Iglesia Adventista? E konferensia di Spaña aki ta metí den spiritismo, a sabiendas. A sabiendas anto einan ta bini loke nos a lesa aworatu ei den e buki di Ezekiel. Pero mi ruman, Sí, papia. Spaña, Spaña ta mas katoliko ku tur kos, eh. Oh. Spaña hopi Spanjaardennan ta katoliko, eh. Mhm. Anto ora bo sigui bin den Europa aki tambe tin hopi hende ku no ta kere den Dios. Ok. Bo ta komprendé? Hopi Spanjaardennan ta Spa ta katoliko. Ok. Ok. Bo por chèk'e pa bo wak-e. Sí, Spaña, Mi Portugal. konosé hendenan spañó tambe, koleganan, nan ta spañó, ke men di kon ta bisa katóliko. Mhm, del alma. Sí. Um, danki ruman zus pa e hint. Rumannan, Ezekiel 3, 17 nos a lesa we meinta komo un antisipo, komo un uh, kuminsamentu pa e tema djawe meinta. Ku ta bisa yu di hende, Mi a hasi bo guardia di e kas di Israel. Dios a hasi Ezekiel guardia. Dios a hasié un guardiante. Abo ta un guardia di e kas di Israel? Òf sea, bo ta wardador di bo ruman atventista kual bo ta stima? Bo mester ta guardia, pasobra Dios a hasi bo guardia. Ora Dios a puntra e kabayero mala mucha ei, e ruman di Kain, Kain, ku unda su ruman ta, e dien ta warda di su ruman. Awel, laga mi bisa bo, si bo ta bisa, keda ketu, no bisa nada, ta di e linahe di Kain bo ta, ruman. Paso e a mata su ruman, anto abo ta laga bo ruman bai muri. Kain a mata su ruman, anto abo ta laga bo ruman bai muri. Bo no ta bis'é nada. Bo no ta bis'é nada pasobra pastor ta rabia. Kon bo por bai bis'é awor? Keda ketu, ruman. Bo ta guardia di Israel, bo tin ku habri boka i bo tin ku papia. Ora mi bisa e malbado, wak, e hendenan di e konferensia spañó aki na, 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 na Europa ya, ta malbadonan ta. Lo bo muri sigur i abo, abo won ta spiert'é. Bo no ta bisa nada. Bo no tin nada di bisa. Laga Dios mes bin bisa. Dios di mi a hasi abo guardia. Win, mi sirbidó stimá, m'a hasi abo guardia. Mayra, mi sa ku bo no sa papia hopi, ma papia e tiki ku bo ta papia ei. Papia loke mi bisa bo, bo tende Mayra stimá? Zus, Sherwin, Rhonda, Judy, Rensley, Gemma, Milva, Sherman, Clary, Esmeralda, Mary, Liz, God bless, Ishma, Vivian, Carla. Dios a bisa mi a hasi abo guardia. Anto si abo no spiert'é, ni papia pa spierta e malbado pa laga su mal kaminda pa e biba, e malbado ei lo muri. Si e presidente di e konferensia ei no arepentí, e ta bai muri. Esei ta bèrdat presente. E lo muri kon den su inikidat. Ma si, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Dikon? Pasobra bon bis'é nada. Ba lag'é. Bo di, lag'é bon krese huntu k'e malu. Ma ku bo mes tin un hardin na bo kas, anto bo mira pegasaya ku dati ku envrou ta krese meimei di dje, bo ta ranka nan. Pasobra bon ke p'e daña bo hardin. Awel, e man ku ta ranka ei no, den e parti spiritual, no ta abo su man, ta e man di Dios. Anto bo sa ki ora ta ranka? Ranka prepará pa wòrdu kimá ora probashon ta bai sera. Hesus ta ranka e malbado, e ta sefta nan pa nan no kaba di kontaminá e yerba bon. Mi ruman stimá, hamas i nunka di bo bida mi ta bisa bo e kos aki ku konfirmashon di e Palabra di Dios, e bon i e malu no ta bai krese huntu pa semper. Nan ta krese huntu pa un tempu, pasobra Dios ta duna oportunidat pa kombertí, ma ora probashon ta bai sera, ku mensahe ta kai, ku mensahenan bombástiko ta kai ku ta trese konvikshon, e malbado no por soportá e kos ei. E ta wòrdu zarandiá i e ta wòrdu saka afó. Ruman, no laga niun hende bin gañá bo koi kès. Zus. Sí, mi ruman, m'a bai busk'é pa bo. Bo tambe por chèk'e, e rumannan tambe por chèk'e. Na Spaña, e ta duna bo e e porshèntonan. Rooms-Katolik, 70.5%. Ok. Protestant, 1.6%. Niet religieus, 24.1%. Joods, 0,5%. Islamitisch, e islamnan tambe ta tiki, 3,3%. Ke men di e katóliko, ke men di einanan ta souiso ta lo bo verwagt di loke ku mi ruman ta bisa ei, pasobra ta gewoon un den Roma nan ta biba, nan mi bisa asina. Asina mes. Anto, kòrda bon, e komunismo, manera nos a bisa un ratu pasá, e tin ku alkansá henter e mundu, he? I ma Spaña ta den. Sí, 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 pasobra Spaña souiso ta Roma. Ami ta wak asina pasobra dor ku mi sa semper ku hopi katoliko tin einanan. Eksakto. Bon ta verwagt otro. Asina mes. Pero Dios tin un remanente eiden tambe, mi ruman stimá. Dios tin un Sigur, remanente sigur. Sigur, ku sigur. lo keda fiel. E tin un, So, e, e simia di e remanente. Aunke e remanente visibel, ku ta- kual por ta ta, ta representá e konferensia, nan ta kere ku juist. ta nan ta e, e santunan, ku ta wòrdu mandamentunan di Dios, pero den e komunismo, Tin Sí. algun fielnan ku e simia di Dios, e Palabra di Dios, manera Revelashon 12, 17 ta bisa, ku e ku e simia plantá den nan kurason ku no ta bai bèig. No ta bai bèig. No. Pa e grasia di Dios. Ma si bo spièrta e malbado i e no bira for di su maldat, ni for di su mal kaminda, e lo muri den su inikidat, ma abo lo libra bo mes. Pues Asina rumannan mes. laga nos libra nos mes awe meinta dor di sali for di e kombersashon ku nos tin awe meinta, e notisia kaminda nos ta interkambiá aki i laga bo rumannan sa e kosnan aki ku ta pasando. Papia ku Pastor Ramirez, apesar ku e ta na Hulanda, pa nan manda un karta pa e konferensia general puntra nan si nan no ta bai hasi nada ku e desishon kruel, desastroso, destruktivo, kontaminador ku e konferensia di Spaña ta tumando aki. Anto ta sali sin niun klase di bèrgwensa, manda tur hende bai riba nan link, riba nan website bai lesa kon nan ta kasá ku Iglesia Katóliko Romano awor. Ban serio ke kon nan. Anto si konferensia no reakshoná, ta pasobra nan tambe ta kumplisé. Ok? Pero pa amor pa nos rumannan, nos tin ku hasié. No keda ketu. E kosnan aki no ta kos di keda ketu riba dje, mi stimá ruman Lily, ruman Shirley, Judy, Ronda, Sherwin, Mayra. Ok. Mi ta bai, relato ta largu, mi ta bai konkluí. Um, awor bo tin tene un otro un bom. Mane Patiolas ta bisa, Bidim badam budum. Climate report calls for a Sabbath for the planet. Ai, ai, ai. E, e, e. E reportahe, e raport di climate change aki, ta bai celebra un Sabbat pa e planeta. Un Sabbat pa nos planeta ta bai nifica lo siguiente, ku religionnan i denominashonnan i entidatnan tin ku kumpli ku nan parti. Religion katóliko, òrtodòks, protestant, kristiannan, un shen tipo di kristiannan di diferente denominashon ta wòrdu yamá pa enkurashá ke men di e iglesia òf e konferensia di Spaña ei tin pensa pa nan tambe bai enkurashá selebrashon di e Sabat pa e tera. Ayayay, Hermana White no ta profeta. El a bisa ku lo sali hòmbernan ku den reunionnan na aire libre, aire libre, lo manda atventistanan pa warda djadumingu. Ata e Union Spañó akinan ta tuma komo nan tarea pa nan bai kurashá selebrashon di e Sabat pa nos planeta. Ta kua Sabat nan ta referí? na dje akinan, mi rumannan stimá? Nan ta referí na e sabat di shete dia, ruman Judy? Ta e sabat di shete dia nan ta papia di dje, ruman Sherman? Ta e sabat ei? Ki nos ta bisa? No. Sunday law. Ta e sabat di djadumingu pasobra Catolicismo tin e desberguensa i e sinberguensura di yama e promé dia di siman ku nan a kambia ei, pone djadumingu na lugá di sabat, nan tin e desberguensa di yam'é sabat tambe. Hopi kurashi nan tin! Ta manera un mama ku a kòrta orea, e muhé a kòrta orea dje kasá, e sa bon bon ke yu un ta dje hòmber ei, ma ora e yu nanse e ta yam'ele Pablo. E ta dun'é nòmber dje kasá kaminda e sa bon bon ku ta yu e Yohan Sofia. Keme hopi kurashi katolisismo tin. Pasobra nan a kambia e lei di Dios, bo tin ku hari berde zus. Anto nan ta duna e djadumingu nòmber di e sabat di Dios. Bo ta mira kon fresku i ònbeskòp Satanas por ta? Den berde ku ta diabel a duna e papa i katolisismo su poder. Su gran outoridat, su trono, su poder i su gran outoridat. Revelashon 13, un te sinku. Wak-e! Hopi kurashi! The courage to celebrate a Sabbath for our planet. Bo mester tin e kurashi bèrdat pa bo hasié. A sabiendas, bosnan, Iglesia Adventista di Shete Dia i su konferensia na Spaña einá ku ta e Sabat Ta e dia ku Señor ta yama nos pa nos warda. Hendenan aki ta hunga ku nan salbashon. Nan ta bai pèrdè e seyo di Dios, mi rumannan stimá. I den un evento ku nan a tene na Paris, of Our Lady of Bethlehem in Barcelona, mi no sa ku ta Maria nan ta referí na dje einan, un evento ku ta bai tin na Our Lady of Bethlehem in Barcelona. Ta, ta Maria a haña Hesus na Bethlehem. Ok, kasi sigur ta den e direkshon ei. E ta bisa nan ta katóliko, ortodoks i protestant, nan kristian i nan ta bai, nan tin pakto pa asina nan por hasi e yubileo di e tera un realidat. Ke men nan ta bai selebrá E antal añanan di hubileo ku e tera tin, ku un sabat pa e tera, ke men un sosiegu dominikal pa e tera. Wèl, ta hopi morto ta kayendo, mi ruman stimá. Dja sabra awor, no? Bo no por keda sin tei, pasó e yubileo pa e tera aki ta enserá ku hopi hende lo muri. Nan ta bai selebrá e morto di hopi hendenan. Anto bo ta bai tende e profundidat di e kaso di Fauci. Bo ta bai tende kon Joe Biden a saka un sertifikado di klemensia pa Biden kaminda ke sa ku e hòmber aki ta e kriminal di mas grandi di e siglo aki. ku mas ku diesinku pa sinkuenta miyon hende ta muriendo riba karitera pa motibu di su gain of function. Tur e kosnan ei ta parti di e agenda di climate change pa mata un kantidat potensial di hendenan ku ta biba riba karitera. Pasobra si ta tiki hendenan por kontrolá Pero si ta hopi hende, nan por controla. E nan ta pa bo mira cu nan ta Dios. Anto nan ta asesinando masha hopi hende mes cu e asunto di e e vacuna di covid 19 aki. Ta celebra nan ta bay celebra e sabat pa e tera. Pero bo sa ki tambe mi ruman? Si ruman zus. Nan ta gusta beeld tambe, eh? E beeldnan di Maria keseinan, Spaña ta gusta usa beeld tambe, eh? Ok. Pasobra ta e mesun kos ku na Kòrsou tòg, ántes hopi hende tin ta tin beeld den kas keseinan, nan tambe ta gusta ku rosario keseinan. Asina mes. Sí, sí. Esei ta un eigenlijk, bo ta bisa e ta e ta karakterístiko, e ta eigenlijk un karaktereigenschap. Juist, loke ku nan a lanta kuné tòg? Sí, e rosario ta un kultura, un tradishon kisá. Juist. Anto e ta sigui bisa ku selebrando e hubileo pa e tera aki, e ta bai ta un selebrashon ekuméniko, ke men ta henter mundu lo tin ku selebrá ku nan e djadumingu, esei ta bai nifiká ku e kos aki ta bai bira e persekushon. E kos aki ta bai bira persekushon di tur ku kier para firme pa Kristu Hesus. Paso nan di e ta un ecumenical celebration, ke men tur religionnan, tur hende riba mundu tin ku bai selebrá e jubileo di e tera i warda e djadumingu, e e e Sabbat rest ku eigenlijk ta sosiegu dominikal. Pa nan yega na e sosiegu ei sea bo tin ku selebr'é huntu ku nan òf bo tin ku hasi kiko? Muri. Anto nan ta mata bo. Pero sea prepará pa muri si bo tin ku muri, mi ruman stimá. Paso mihó bo muri pa Kristu, paso resurekshon ta djis ei. Resurekshon ta djis ei. Ku bo bai den eror, hinka rudia pa e Nabukadonosor moderno, e Roma papal, i bai pèrdí. Pèrdè bo salbashon. Tuma e marka di e bestia. Oke? Esnan presente a ekspresá rejection, ke men rechaso pa e estilo di bida ku ta manera pusha e planeta aki pa bai mas ayá di su límite. Ke men di e e e e Sabat pa e tera, nan tin ku respet'é. Ke men nan tin ku respetá e lei dominikal. Rumannan esaki ta idioma Jezuita. Skucha kiko nos ta splika bo awe mainta, And they does not respect the Sabbath for the earth. Ke men, ku otro palabra, laga mi tradusi e manera e mester ta, I nan no ta respetá e lei dominikal. Te koe Iglesia Adventista di Spaña ta bezig ta dumei kuné. Ma bon, ta mira nan no ta mira? Ta bal ki tin den nan wowo? Ta na soño nan ta? No! Nan ta a captive bride, un bruid na kadena, un bruid mará na man ku pia. No por prediká nan mensahe, pero ta mará hibá Babilonia pa bai muri ayanan. Pero laga nos alsa nos bosnan di protesta pa yuda nos rumannan stimá. Amen. I durante e selebrashon aki, nan lo bolbe hasi anunsio di e krísis di climate change i e krísis sosial ku mester wòrdu anunsiá huntu kuné den liña ku loke e Papa Francisco a defendé den su pontifikado. Si mi haña, Sherwin, si bo por trese pa mi e buki di Gran Conflicto de los Siglos, mi ta mustra bo unda e profeta Elena G. de White a pone e kos aki den profesia. Pa bo sa kiko kiko e kos aki ta nifiká. Ke men, laga mi bisa bo kiko e ta nifiká, anto despues mi ta mi ta ampli'é den e buki Gran Conflicto de los Siglos. E ta bisa, dura, nan ta bisa ku durante e selebrashon di e Sabat pa e tera, nan ta bai papia, konsientisá hende, bisa nan tende, tin un krísis klimátiko, e e tin un problema ku e klima. E klima no ta bezig ta respondé. Un kaminda tin orkan, un otro un kaminda tin tsunami, ijs, yobida di granit, hagel, tur e konan ei, ke men tur e kosnan aki tin un motibu. Anto tur hende mester bai hasi sierto kos pa e kosnan aki para. Anto mi ta bai cheke pa bo den Gran Conflicto de los Siglos. Ta Anto bo lubida e candela. Am si, e candela tambe Lili. E candela di Canada, hè? Um, ta, ta, ta Aki masha ta, mooi. aki tambe na Oh, oh, Griekenland, Ah. Frankrijk. Mhm. Anto awor aki laatst aki na Limburg. Anto candela no ke paga. Wow, wow Lili. Ke men di nan ta bai adres tur e konan aki. E konan ku ta pasando den mundu aki awor aki no mi ruman, no ta gewoon nan ta pasando. Wak bo tin ku wòrdu konvensí ku e climate change ta eksistí. Ta meskos ku ora Satanas a para kome e fruta prohibí dilanti di Eva, anto lag'e mira ke no ta muri. Ke men el a dun'é un prueba palpabel, e el a pon'é live, e no a bai via video òf potrèt, live! Anto el a smile kon e ta kome e pruta e fruta e fruta prohibí. Ke men awor aki tambe nan ta mustra bo kuantu hende ta muri. Nan ta mustra bo kon e tera ta ta basha den otro. Pa bo bisa no, ta asina ki mes ta. Ok? Anto e e el a habri nèt, el a habri nèt. Página 647, El conflicto inminente. E ta bisa asina aki. Nan ta preocupa. Nan ta preocupa pasobra nan sa cu e gran mayoria ta bay trae webi gai. Ata e Union Adventista me a bay nan tras ta kita para pa hendenan cu no conoce profecia. E ta bisa asina aki mi ruman stima. Y despues e gran engañador lo persuadi hende cu ta esnan cu ta sirbi Dios ta causa e desasternan. Bo a skuch'é? E lo konvensé hende ku ta esnan ku ta sirbi Dios ta kousa e desasternan. E parti di humanidat ku a proboká e desagrado di Dios. Ke men di? Ku otro palabra, nos ku kier warda e Sabat Santu i nos kier stima Hesus, ta nos ta pone Dios rabia. Anto nos lo karga e kuenta. Ke men, nos lo tin ku paga ku kastigu Pasobra nos ta warda e Sabat. E ta bisa, Esnan cual obedencia na e mandamentunan di Dios ta un oprobio, ke men e ta un ofensa perpetua pa esnan cu no ta warda e mandamentunan di Dios. Ke men cu otro palabra, ruman, na mi bisa bo, amo bai evangelisa pa e gracia di Dios djasabra ei, Ora m'a bai papia ku un persona, e di ku mi, ami ta bai. Awor aki mi por skucha bo, pasobra ta misa mi ta bai. Pero e kara di despreso, menospresio ku el a wak mi kuné, no? Mi di, Aha, mi sa dikon. Pasobra bo no ta bai pa bo wak bida di niun hende, pero tur hende sa tur kos di tur hende aki nan na Kòrsou. E spiritu ku e persona ei tabata karga no por a soportá ami ku e ruman ku a bini pa bin prediká nan riba Sabat. E no por a soportá. Pero nos a predik'é. Nos di, Oké, e menospresio aki no ta pa nos. Mi ta gaña bo, ma tembla un tiki sí, pasobra e muhé ta tin hopi rabia. Pero nos a predik'é. Anto ora nos a kabi predik'é, nos a bai. Asina ei E, e, e. E santidat ku Dios ta implantá den nos no ta un ofensa pa e malbado. Ku nos ta sigui warda e Sabat santu, miéntras ku nan ta den nan wei di Sabat for the, for the planet earth, ta hopi problema bo tin kende naki, mi ruman. Nan no ke mira bo, nan ta bisa ta bo falta. Se declarará que los hombres ofenden a Dios al violar el descanso del domingo. E kos ku mi a lesa den e notisia aki, ata mi ta bisa bo den Gran Conflicto de los Siglos aki. Nan lo bisa ku nos awe ta pasa pa e parti sosial. Meskos ku e covid a pasa pa e parti sosial. Si bo no tum'é, bo ta bo ta hasi bo wela malu. Si bo no tum'é, bo ta hasi bo yu malu. Ai, ki duele! Abo lo ta kulpabel pasobra bo yu a muri. Lo bo ta kulpabel pasobra bo bisiña a muri. Pasobra bo a bai bras'é, anto bo a peg'é. Asina ki nan ta manipulá bo. E kos ta bira un asuntu sosial. Anto bo mama ta bai bisa bo, Stòp ke kuenta e sabat aki. Bo no ta tende ke koi ta pone Dios rabia? Ruman ta persekushon pisá ta warda nos den nos kas. Algun ruman lo bisa bo, pero bo no ta tende ku ta e pastornan mes ta bisa pa nos warda djadumingu? Anto abo tin ku bis'é, Ken mi tin ku bai su tras? Mi tin ku bai tras di pastor òf mi tin ku bai tras di Hesus? Ruman, ata e profesia ta kumpli bo dilanti. E Union di Spaña ta bai ke kos di Sunday Law aki. Wak e riba nan website. Anto bo ta pretendé ku bo ta sigui kere tur loke pastor bisa bo? Pastor mes ta spera un mensahe di reprendementu di amor di bo banda. Anto logai bo hasié, bo ta bai su tras. Ruman Fofelu, e ta sigui bisa, Si lo kulpa nos pasobra nos no ta warda e deskanso di djadumingu, i ke este pekado a atraido kalamidades, ate, ate climate change aki, na página 648 di Gran Conflicto de los Siglos. Ke men di, ta pasobra nos no ta warda e djadumingu, nan lo bisa ku e piká aki a trese kalamidat. Ta pa nos motibu e kos a sosodé na Venezuela. Ta pa pa nos motibu e kos a pasa na Hulanda, Lili. Ta pa nos motibu el a pasa na Hawaii. Ta pa nos motibu el a pasa na Canada. Pasobra bo san ke warda djadumingu. Anto ku e kandelanan aki lo no konkluí te ora ku e opservansia di djadumingu no bira estriktamente obligatorio. Esaki ta e Sabbath for the earth, mi rumannan stimá. I ku esnan ku ta proklamá e vigensia di e di kuater mandamiento, hasiendo ku esaki ku hende ta pèrdè rèspèt pa djadumingu i ta rechasá e fabor di Dios, ta trese problema, turbulensia den e pueblo i nan ta kita e prosperidat temporal. Keme nan ta stroba komersiantenan di gana plaka, manera den temporada di covid. Bin pa bo skucha djasabra Kon ta kompará e Covid senario ku loke ta bini awor aki Revelashon 13, e marka di e bestia? Ruman lanta fei soño, stòp di skucha kampañanan di hasimentu di prèt. Payaso bo ta anto pastor? Prediká bèrdat presente pa e pueblo lanta fei soño i prepará su mes pasobra su Kreador ta na kaminda. Basta si prèt. Masha simenti prèt den e tempunan aki pa hendenan ku ta stima tradishon, hendenan ku ta gusta bo mes sa e karanan konosí, bin skucha anto komplasé hende. Ta komplasé nu hende aki. Aki nan ta obedesé Hesus. Nan ta hopi serio. Mi ta bai sera. Ainda Pero Sotis, Ya, schatje. Hopi hende a ta lantá awor. Anto kiko a pasa aki awor? Awor Morocco a manda kasi sinkuenta mil morokanonan pa drenta Spaña. Anto awor aki nan ke pa Morocco tuma Spaña over. Ta p'esei nan a manda tur e kasi kuarenta, no, sinkuenta mil hende pa spanta Spaña. Ok, ok. Wow. Pero esaki ta e accion jesuita, no? Pasobra nan ta manera, nan ta actua den un forma contradictorio, pero nan ta amigo di tur e dos bandanan. Den tur e cosnan aki, den tur e gueranan aki, Roma tin un, um, nan, nan tin un rol crucial. Um, mi ta bai sera akinan, pasobra eigenlijk e no a kaba mañan ku Dios ke mi ta sigui kuné. Mañan bo no por faya, mañan bo mester tei, pasobra esaki ta preparashon pa e mensahe ku ta bin sabat akinan na Home Church Zona, e trompèt. Um, bo mester mira, ayayay, um, bo mester mira akinan mi tin un foto pa bo mira kon payasonan ta hasi nos hendenan ku nos muchanan. Wacht even, mi ta wak ku mi por saka e foto aki tin um, tin um, hendenan ku ata Clary mi ruman stima te. Mi ta bai manda un kos pa bo Clary, djis pa bo mustra hendenan pa nan haña gana di te mañan ku Dios ke pasa mas uh, tokante di e unimentu di e Iglesia Adventista um, na Spaña ku Roma i Eukomunisme. M'a mand'é pa bo, Clary. Si bo por a pon'é pa mi, ta hopi bon. Djis un briefing pa mañan ku Dios ke. Ok. Mi ta tin wende kier a bisa algu, mientras tanto, promé ku nos sera. Tin punto di bista ki bo a komprondé. Bo ta, bo ta preparando bo mes pa bo para pa Hesus. Ki ke kos ta? Ki ke kos ta? Si, mientras ku mi Sigur ruman nos Clary mester, ta pone. sigur Si, nos mester para pa Hesus. Mhm. Ja. Nos mester prepará tambe. Amen. Sigur mi ruman stimá. Um, a Clary ta bai pone. No, djis un briefing pa mañan, Dios ke pa bo mira kon hendenan aki ta tuma nos yunan hasi. E ku e climate change aki. Wak e ta bisa aki. E ta bisa Seventh Day Adventist children dressed up as wild animals in nature to draw attention to the importance of protecting the earth. Ke men di nan the the report also has pages 8 to 10 dedicated to the Urgel. Seventh-day Adventist Academy. It describes this Adventist institution as a school that has always incorporated respect for the environment as the fundamental axis of its ideology. The report states that students are taught that values of sustainability, sustainability and respect for nature as mi ta mira einan tin un koblou creation. Anto gobierno ta tras di esaki. Mi ta bai pone na papiamentu un tiki mas ariba Clarita, just pa mi por lesa e parti. Si bo ta mira e muchanan aki, e muchanan tin tin ta ta di dress up mane. Como ta bisa? Nan a mane bisti un disfraz. Esei ta e palabra. Nan a bisti un disfraz. Ke men bon ke celebra e carnaval, awel mi ta bisti bo e carnaval di climate change. Anto e muchanan aki a bisti manera animalnan salbahe den naturalesa pa hala atencion na e importancia pa proteha e tera. Ke men pa proteha e animalnan tambe. Anto e raport aki tin ocho pa dies pagidanan dedica na un academia adventista cu yama Urgel Seventh Day Adventist Academy. E ta describi e e institucion adventista aki como un scol cu semper a tabatin respet pa medio ambiente y pa e e puntonan esencial di su ideologia. Ke men a nota awor aki e e iglesia di Spaña aki ta bezig ta tuma e decision aki ta tiki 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 nan a cana yega akinan. Nos a mira? Dus ora bo mira iglesia ta tuma cierto stapnan straño, ta celebra cierto fiestanan hunto cu Roma, watch out! Pasobra esaki ta siñal cu e cos ta bay bira cada bia mas pio y bo tin cu sali for di e trein prome cu e cue careda duro pasobra e ora e bon por bula afo mas. Eyden bo tin cu keda muri hunto cu e malbadonan. Bo ta comprende? Bon bo keda hunto ni mas ke bo ke. E ta bisa, e raport aki ta bisa tambe cu e studiantenan ta wordo siña e balornan di sustentabilidad, ke men e e dieshete puntonan di desaroyo sostenibel y pa nan por tin respet pa naturalesa y creacion. Anto e gobierno ta steun e asuntonan aki. Dus tur cos prepara cla pa hiba Iglesia Adventista den adoracion dominical. Anto e e Union Spañó ta na kabes ta bai dilanti ya. Mañan ku Dios ke mi ta bai ku poder di Dios duna mi bida ku salú. Nos ta bai terminá e parti aki en preparashon pa e e tema ku ta bai tin sabat awor. Mi rumannan stimá danki pa bosnan oudiensia nos ta apresiá masha masha hopi mes. Mi no sa si tin algun pregunta òf punto di bista promé ku nos sera te mañan ku Dios su poder. Tini? Nos tei? Kiko nos tin ku bai hasi ora ki ku nos a kaba di skucha e informe aki? Nos tei? Shere! Shere! Asina ei, Judy. Sigur, sigur, mi sis. Kiko mas nos tin ku hasi? Shere, mi ta pidi Steven awe mes pa e por bai pa nos for di riba e e Zoom. Ok, si no tin mas punto di bista, nos ta bai sera ku orashon. Sali prediká e bèrdat presente. Asina mes. Anto laga nos rumannan adventista sa kiko ta bai pasa. Anto pa pa asina ei nan por alertá. Manda karta pa e rumannan na Spaña ya. Manda manda karta, maske ku bo sa ku nan ta bai tende bo. So ta miyones i miyones i miyono di di euro tin di haber den e plan aki. Ya. Nos ta ban, nos ta ban sera pa mañan ku Dios ke nos sigui. Nos tin net ocho or ta bai bati, ta bira muchu lat i nan tin bai tra i hasi nan nesesidatnan. Tin un orashon boluntario? Tin un orashon boluntario pa nos sera ku broche de oro i duna alabansa i gloria na nos Dios awe mainta? Nos ta gradisí bo pa bo palabra ta wòrdu tresé asina Tata ku nos por skohe pa sirbi bo i obedesé bo. Kada kas pa prepará kada kurason, kada persona pa tuma e desishon pa sirbi bo. Danki pa e palabra, danki pa e Zoom. Tata Selestial, awor ku nos ta dispidí di otro, sea huntu ku nos, prepará nos prepará nos kurason i obedensia. Tur esakinan mi ta pidi bo i gradisí bo pa tur kos den nòmber di JesuCristo. Amen. Oh, gloria a Dios, aleluya na Amen. su nomber santu. Amen. Amen, amen. Welkom Danki pa Suzy, reis. entre tanto Danki mi pa ta mira estudio. ku ta tin mas hende Danki ku pa orashon tambe. saluda. Sí, Amen. danki mi rumannan. Mañan ku Dios kier nos ta sigui. Wak pa bosnan ei. Amen. Kan ik deze doen? Naya? Feliz dia, rumannan. Feliz Un dia dia, Bendishon, rumannan. rumannan stimá. Bendishon. Ja? Nos ta bai Nee? sera. Wanneer? Wanneer? Welke dag? Pasa un feliz Welke dia, dag? mi rumannan. Te Dia mañana Dios bendishon. poder. Mañan ku Ayo. Dios Dag, kier. dag, dag. Amen. Amen. A la una, a las Want dos dag y a ben ik las vrij. tres. Ayo. Bye bye.